Sikuphathela indaba zishushu zinjalo. Crossing the bridge. BekungoMgqibelo, umhla wama-30 kule yoMqungu, nalapho silonye indlebe ngomnye abahlali bale ngingqi, Estela Tsuphe, ngomlilo othe gqiqhaphu wasuba umphefumlo wekwekwe neminyaka eli-17 ubudala negama layo lingu-Asanke Mkhuba. Esiyahlala koo-E kulapho sifike xa kanye abahlali kuquka nosapho begungelene ndawonye, umzimba ungekathathwa ngabo baphuma kwimizi yogcino lwezidumbu. Nalapho ke kwanzima kuthi ukuchwetha amanye amalungu osapho ngenxa yobona imeko abakuyo. Sike sathi ukubeka umcondo endaweni yexhwayelo kanye kanye kulo Asange, nalapho sifike kuluthuthu nje kujinga neentambo zombane, apho kuchaphazeleke izindlu ezintathu. Bebefika ngokufika abantu bezokubona lo mbono ubashiye bebambo ngezantsi. Nanjengeentatheli eziziphaka zishushu zinjalo, besele siyaluzela okwamantshontsho enkukhu elindele umgrayo. Ngethuba esimane ulumana indlebe nabo bathi ngumtshana wabo lo, kwaye oku bebengakulindelanga. Ubunzulu benxeba kweli khaya sibuve ngethuba singena ngaphakathi endlwini. Abanye babo bebenyembezana, nalapho sifike kungekho nencoko ngesi sehlo. Sancokola nalowo uthe wabe kanti uthethela ikhaya. Into eyenzekayo namhlanje ekuseni phaa nge-2:04 kuye kwakhwaza ke kwathiwa kuyatsha. Seza ke singabahlali, sasifika nyhani kusitsha ke nyhani. Sakhawuleza ke sathatha imoto sawufuna izicimamlilo eFezeka, sabe sesidibana nazo zisiza. Seza ngoba umlilo udwanguza ke, kwathiwa kuyatsha. Kwabe singayazi ukuba kutsheni, kwenzeke ntoni, kuba isitovu saphaya besilele apha kule ndlu. Abantwana bakokwabo bazolala apha bona, caba ke obebebuxabana nalo uswelekileyo lumncinci. Wabuya ke ngobona uba umntakwabo ingathi unomsindo, wazolala apha ke ngonalo umncinci, washiyeka yedwa ke lumdala phaa. Umama wabo mhlawumbi ebephi ngelo xesha ngesithuba mhlawumbi umfana luswelekileyo eyedwa phambili? Umama wakhe ebephangele, bephangele inayithi. Ukanti usapho lwakwaMkhuba luseza kudla imbadu malunga namalungiselelo enkonzo yomngcwabo wale nkwenkwana. Kwiindaba ze-Crossing the Bridge, ndinguMasonobeka Boyson, e-E-Section, esiyahlala ePhilippi, eKapa.